Keimah ka min hi Pu Biak Cung ka si. Zophei Family Network of America ah director ṭuan liomi ka si. Tu ah hin Indianapolis ummi si hna seh, vawleicung khuaza ramkip i ummi Chin miphun hawi vialte Jesuh Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Tutan ah hin biaruahnak interview tawite tuah kan i tim. A ruang cu COVID-19 timi tulio thawngpang chia taktak tiah kan ruahmi hi mipi nih hi bantuk zawtnak in ingtuarmi hna, a dam ṭhanmi hna nih zeidah an tawn i cun zeitindah an i thlopbul ning si i cun zeitluk in dah an re theih chungkhar sining kong tiang kha theih nan duh ngai ṭheo lai tiah kan ruah. Cucaah cun Indianapolis ummi kan community chungah COVID-19 in damlonak a rak ngei i a dam ṭhanmi recover cangmi pakhat he tonruahnak kan rak ngei hna lai. Atu bantukin tonruahnak caanṭha na kan pek caah lawmhnak tampi kan ngei. Zaangfahnak tein na min le cun na umnak khua zaangfahnak tein nangmah tein na chim kho hnga maw? Si, hi bantukin tonbiaruahnak nan ka neih caah kaa lawm ve ti kha hmasa chim ka duh. Cun hi damlonak kong he pehtlaih in miphun hawi sinah chimphuannak caan le interview tuahnak caan ṭha kan sianhtu kan Pathian sin zong kaa lawm ti kha van chim ta ka duh. Keimah ka min cu Chan Sawlin Za Thang ka si. I ka hawile nih a ka theih hngalhmi mi tam deuh nih cun Sawlin tiin an ka theih. Atu ka umnak cu Indianapolis, Indiana ah ka um. Kaa lawm. Tampi lawmhnak kan ngei. COVID-19 hi Chinram khuate Zabung in US New York tiang lockdown a si, a si dih. Vawleicung hrimhrim kha pandemic an ti i vawleicung pul zawtnak tiah auhmi a si tikah khuate ti lo, khuapi ti lo, mirum ti lo, sifak ti lo, a fim ti lo, fim lo ti lo in, hrial lo in, ahohmanh hrial lo in a tlun hnawh khawhtu zawtnak a si. Pul zawtnak bantuk si. Cu bantuk harnak chungin atu bantukin na dam ṭhan tiah thawngpang kan in theih i Pathian cung zongah lawmnak kan nei i Pathian zong kan thangṭhat timi zong kha hmasa bik ah in chim ta ka duhmi si. Kan biaruahnak ah vun lut ko si law hi zawtnak hi symptom mu zawtnak hi zeitik hrawng in dah na ngeih naa theih i or zeitik in dah na dam lo hi aa thawk? Si ka lawm. Cozah nih a meng an chuah mizapi i ton lo ding le cun stay at home ti a meng an chuah hnu ah warehouse cu rianṭuan mi cheukhat company cu rianṭuan peng si i kan company hi kan ṭuan peng rian kan ṭuan peng i thla March thla ni 18 ah hin ka dam pah ti lo. Cun mah kha ka dam lo kha ka khua a sik, ka ruhkhu a fak i lai lei i raifenh kan ti bantuk khin kai ruah ko. I mah zong khan ka ṭuan chih ni 18 ah khan ni 19 rian ṭuan ka rak thawh cu kan rian kha an khar dih i a chung nan lut kho lo. Nan rianṭuan hawi lakah positive an um an kan ti. Khan kan rak ṭin ṭhan. Thaizing lei khan ka dam ti ka dam lo ka fever kha kai deuh cun ka zawt ning kha tlawmpal a van zual deuh tikah khan lai lei raifen bantuk khin kai ruah i biatak tein ibuprofen te bantuk ka theihmi si tete kha ka din piak i ka chim duhmi cu thla ni 18 ni 19 in ka dam lo khi ka theih nain coronavirus ka si cu ka thei rih lo. March thla ni 18 Tinang si lai cu te. Si kal si. Zeitindah na pum chungah zawtnak naa theih in zeitindah doctor sinah thawng na theihter hna ning a si i zeitindah COVID-19 ka si timi hi na confirm khawh ning a si? Si matakhan ni 18 ni 19 khan kai thawk i ka dam lo kha si biatak tein ka din piak. Cun zeintala ka ṭha hlei lo khi ka zawtnak kha kai deuh ti kha ka theih. Ka theih tikah khan ka lung chung khan a nuam pah lo zia ti cun tu cu tlangrai a tam kha ka theih ve ko zawtnak ṭhalo um kha COVID-19 kong kha ka theih ve lengmang tikah khan ka thinlung kha a nuam ti lo. Pakhat pahnihnak ah kan rianṭuannak ah positive minung an hmuh hna ti kha ka theih cang caah khan ka thinlung kha nuam ti lo. Mah bu khan ka zawt ning kha ka zoh tikah khan kha lio khan mi tam deuh nih an rak chim tawnmi cu COVID-19 coronavirus na si ahcun na thawchuah har lai, na khuh lai ti si tikah khan ka thawchuah har lo. Ka khuh lo tikah khan ah hi cu rai khan si ko lai ka ti chel a caan ah khan ka lung nuam lo khin ka um. Nan si biatak tein ka din piak, a phunphun ka din piak i a kai khei piu se mu tam deuh cu ka din piak i a ṭhat hlei lo tikah khan kaa theih hnu ni li ni nga ah khan hospital ah sizung ah emergency ah ka kal. Ka kal i doctor te sin ka kai piak. Doctor te sin khan ka dam lonak ka chimh hna i doctor te nih an ka timi cu virus cu na si hraw lai lo. Asinain virus ka si tiah nai ruah lai ka ti. Khakha nang pumvennak ah ṭha bik le na family ca ṭha i na miphun hawi ca ṭha an ka ti. Proof kha an ka tuah lo. Te kha khan zei si zongah i ruahnak cun doctor te kha ka timi na hal duhmi maw an ka ti. Hal ka duh ko. I ruahnak cun fiang tein rak ka check u law cun proof rak ka tuah u law ka dam lo cun dam lo virus ka si cun virus si lo cun si lo ka tuah u law ka duh ka ti. Kha khan doctor te nih an ka timi cu virus hi coronavirus hi a zawmi paoh kan check hna lo an ti. A zual cangmi, sizung ah thlopbul a hau cangmi, a rethei cangmi, a khuh cangmi, a thawchuah har cangmi, a tha dih cangmi hna pawl kha mah khakha thlopbul a herh tikah khan proof tuah ta a hau. Cu tikah health department lei kha report kan tuah i anmah nih khan Zeilai an zawtnak rak check ko u an ti cun kha hnu kan check hna i proof kan tuah i sizung nan free in kan zohkhenh hna. Nang cu cu bantukin thlopbul a haumi na si lo caah khan health department lei nih khan an in proof lai lo kanmah nih check kan in duh zongah an ka ti. Cun ramdang lei in a rak tlungmi na si ahcun fever na neih le cangka kan in check kho ko. Cun a zawtnak a neimi a phuih a si sinah na um i zawtnak a neimi na theih hna si ahcun kan in check khawh ko. Cu lo paoh cun na tak a lin so cu lo cun kan in check lai lo an ka ti. Kha tikah khan ka thluak a vuk an kai mi cu oh si rian ka ṭuannak ah ka ṭuan hawi positive minung an hmuh hna ka zeizat ka thei hna lo. Cucaah cun ka lung a nuam lo ka tak lin tikah hin ka ti. Kha hnu kan doctor pa nih si cun health department lei kan chawnh hna lai a ka ti. Health department lei ka chawnh hna. Minute tlawmpal ah proof an in tuah rak check ko u. Zei ruang ti cun a rian ṭuan hawi a zawmi um caah ti na si an ka ti. Mah zawn te cun tlawmpal te ka theithiam lo van phianter ta ka duhmi cu a zawmi paoh an check hna lo. Virus si ko lai tiah an zumhmi hna zong kan check hna lo. Hi a checknak hi a tlawm te tikah khan a fian cangmi lawng kha zohkhenhnak ding thlopbulhnak ding ca khan proof tuahnak an checkmi hna si. Makhakha mizapi nih kan i fian hau. Cucaah cun bianabia ah US ah a zawmi minung ting nga an um. Bianabia mu a mong kha khe Louis kha caka palh kho makhakha ka chim duhmi si loin upama ka chim duhmi si. A zawmi ting nga an um ti si ahcun ting riat ting hra kan si kho. Ziah ti cun a fiangmi lawng kan check hna caah khan a zawmi hi kan tam tuk kho ti te kha tlawmpal te na ka hal lomi ah khan van phial ta ka duhmi si. Le kha hnu ah khan an ka check. An ka check i result kha a lang colh lo. A lang colh lo. A va ṭin law cun hnu cun ni thum ni li ah result kha kan in chimh te lai an ka ti. Ka ṭin inn ah ka um. I result kha a lang lo tikah khan a ka sa lo kho men tiah chat si kha ka din piak rih. Si ka din deuh ka tha ṭum deuh ka thawchuak a har thluahmah. Ka keng lei ka ṭang lei ka fak cang. Ka celh ti lo. Ni ni thum hnu ah fung an ka chawnh. Fung an ka chawnh ne sizung lei rak ra ṭhan ta an ka ti. An ka ti hlan a bia tampi cun ka hal. Khakha biapi lomi cu ka chim ti lai lo. Le ka re theih deuhnak kong te khan kha le ka re thei deuh ka ti. Ka kal le maka khan sizung ah positive na si ko, virus na si ko timi proof an ka tuah ning cu si. Kha hnu khan doctor tein khan proof an ka tuah. Cun ka rak pe rih lai ma an ka zohkhenhnak kong ah dang lai ma. Vun um ta ko selaw. Na chim ning ah cun kanmah tein coronavirus kan si ko zong ah khan na chim ning si ahcun sizung nih hin positive si le si lo hi test nak hi an nei tuk lo caah ma si maw phundang ruangah an check lem lo. Khualtlawnnak in a rak tlungmi cun a rianṭuan hawi maw a pawngkam ah mah bantuk zawtnak a ngeimi an um ti bantuk theih lawnglawng ah khan check nak an tuah tinak si lai cu. Si a A ṭih cia cun ka thei lo mu. Doctor te nih khan mizaw an zoh ning cu nan theih ko hi. Ṭih cia cun ka thei dih lo nain ka theih ning ahcun kai fian ning ahcun ramdang lei in a rak tlungmi nih fever nei cun kan check hna an ti. Cun a phuah si pakhat khat ah bianabia i pumnak ah maw rianṭuannak ah maw pakhat khat ah kha chung khin a zawmi an um ahcun kha chung i aa tel vemi kha cu an check hna. An aa tel vemi ti tikah a tak a linh ahcun mu a pakhat khat dam lonak a neih cun an check ve hna. Sinain ti khoika hmanh a chuak lo inn ah um komi nih ka dam lo tiah a vai pi ahcun doctor ti nih khan hi pa hi corona si ko lai ti an zumh zong an check hna lo. A checknak kha a tlawm tinak si. Si kan i lawm. Ti si ahcun ka ruahnak lei vun lut ṭhan usih law sizung ah teh kha zawtnak positive na si nai theih hnu khan an in theih hnu ah khan sizung ah teh na um maw? Cun na um lo ahcun zei ruangah cun na um ahcun zei ruangah ti bantuk te teh na kan chim fiang kho hnga maw? Si sizung ah ka um lai ka ti hna. Zei ruang ti cun nupi ka nei, fa ka nei. Tikah khan ka family ca khan ka ṭih cang. Ṭin ka duh ti lo. Tikah khan doctor te nih na um lai lo. Sizung ah ummi cu a zawt a zual cangmi, a khuh, a thawchuah har silole a tha dih cangmi kha pawl lawnglawng kha drip thlaih ti bantuk cun ventilator oxygen pek haumi ti bantuk tu kha sizung ah kan thlopbul hna. Cucaah cun na ṭin lai in ka ti. Ka ti rihmi hna cu van peh rih ding maw? Ka fa fa ka nei, nupi ka nei, ka ṭin ahcun keimah cu ka zaw cang poi lo. Nain ka nupi le ka fale caah ṭihnung ka ti. A ṭih a nun ko zong ah khan na ton ko caah khan na ṭinpi hau ko. An dam lo sual cun van chiat sak ko. Cu cuticun pei mizaw cu an ra le doctor te zong nih kan ṭih bu kan thlop bul hna doctor te zong cu an zaw an thi ve ko cu an ka ti le zei te hmanh khan mah duh thim a si lo duh zong duh lo zong inn ah ṭinter a si ko ka lo. Ka lawm. Cuti si ahcun in quarantine inn ah naa thlop ko kha quarantine hei ti ko si law in quarantine na na um chungah zeitindah nai thlop? Cun doctor te nih teh sizung in um lo tikah doctor te nih teh zeitindah an in zohkhenh, zeitindah treatment an in pek? Cun timi pawl kha teh na kan chim kho hnga maw? Si ka lawm theih tawk kha van chim rih lai maw? Atu nai ka chim cia bantuk khan proof ka si hlan chung vialte kha si biatak tein ka din piak. Lailei cu mi tam deuh cu kan i lo dih ko hna raifanh kan ti paoh cun a kaih the phio se kan din cun an chimmi kha a tam tuk cio hi hi cu ṭha bak hi cu ṭha bak an timi kha tam tuk i ka theih khawh tawk si kha biatak tein ka din piak. Chat ka din piak i proof an ka tuah hlan an ka check hnu zong khan atu kan den hnu ah khan ka van chim cang an ka check hnu zong ka din piak nain kha ka din hnu ah khan ka theihmi cu ka zawt kha a zual ka tha kha dih thluahmah i doctor te nih proof an ka tuah hnu ah bia an ka hal hnu ah zei zeidah si na din piak an ka ti kawl si ka din mi ka chim ngam hna lo nain ka chimh lomi hna si tampi ka din nain anmah sin cun ibuprofen hna kha ka din mi ka ka chimh hna i si hi Tylenol pakhat lawng na din lai an ka ti. Ibuprofen zong na hihi zawt a zualter an ka ti. Cun a kaih a kaih khe pio se a simi paoh khe zawt a zualter. Cun US ram ah cun a ngaingai ti cun a kaih khe pio se ti lo cun mah tein si cawk khawh zong kha si lo ti. Mah ruang khan kaih khe pio se simi paoh kha zawt a zualter. Tylenol pakhat lawng na din lai. Mah hman hi na taksa a fah le na ruhkhu a fah na khuasik hna na celh lo ahcun na din piak lai. Aa neih bik ka nazi pali dan na din piak lai an ka ti. Mah khakha an ka timi cu na dam atu na zawt a kai tukmi zong hi ibuprofen na din caah an si. An maka zawn te ahcun a zici rua tiah ka ruah caah si kai khe pio se papaoh hi nazi pahnih na din hnu ah khan nazi pahnih si lo cun pathum khi rian a ṭuan an ti. Kha pin ah khan a si tha kha a dih an ti. Kha rian a ṭuan chung te ah khan virus kha a nam ve an ti. Nain hi virus cu vawleicung pi theih in hi virus a thah khomi si ka um lo. Kai khe pio se nih a nam ve tikah khan a tha dih bak in virus kha biatak tein cawl ṭhan tikah khan a ṭhawng chin an ti. He taksa chungah khan a cawlcangh ning kha a ṭhawng chin. Kha tikah khan mah si nih khan na thazaang a derter, virus a ṭhawnter. Tikah khan na zawt kha a zual. Cucaah cun sii dang na din si ahcun na nunnak caah hin ṭih a nung. Zeihmanh din lo tein rak um law Tylenol tu hi na taksa na celh lo si cun ṭha tein nazi pali dan ah voikhat na din piak lai an ka ti. A dang ralrin ding kha cu thawngthanhtu tampi nih an rak thanh lengmang ko cang i sidin ding cu ma khakha sa ko. Cun kan inn ah a khan tampi kan nei ko i khan khat ah keimah tein ka um. Ka lawm. Na chung le he teh tunai kha inn ah inn kan nan inn hi khan tampi ko keimah tein ka um cu na ti ko na tein eidin kong ah siseh ti ti din zong a herh lai, cun a dangdang herhmi tampi lai va si kaw ngakchia a neimi nan si tikah zeitindah inn ah nan ṭhutdir nan i zohkhenh ning, cun na chawnh na chung le teh na chawn sual hna maw timi kong te na kan chim kho hnga maw? Bawipa ṭha kan chung ka chung le an dam an dam. Cun kan nupi tu cu a rak lut a rak ka zohkhenh. Kan nupi cu a va ka a si ve mi cu na thih zong ka thih ve zong ah zei nang thlopbul ding le zalo ding cu pei nupi sinah ka neih cu a ka ti le nain kut hrawl hei ti bantuk a herhmi a zohkhenh ning kha nan theih ma ka tampi ka chim ti lai lo. Kha bantuk kha ralrin ding in thil tuah ding vialte ka ai tu le biatak tein ka nupi nih a ka thlopbul i a ka zohkhenh ko le ka fale tu cu khan dang ah ka chiah hna, ka hmu hna lo, ka chawn hna lo. Ka fale hi kum kum hra cung minung an si cang caah khan lung kha fim pah cang i ṭha tein ka chimh hna i kei kan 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 nupi nih a chimh hna, nan pa hi virus a nei mat cu mat cun si ṭihnungmi cu si lo, zeihmanh nan lungre thei hlah u, ni sarih ni hra a dam ṭhan lai, mah hlan chung te ka si kan nan nei lai ti hna i cu tete cun kan mu ko si ka lawm. Tulio cu ralkap nih ral an doh tikah shiṭan timi hmaifong an um. Tulio hi atu bantuk zawtnak a karh lio ah hin sizung i ummi si hna seh, cun 911 mu pawl zong vialte zong khi front line timi shiṭan hmaikal lawngte an si. Cu ve bantuk nan nu zong nih tu bantukin nan dam lo lio bak ah tu bantuk an timi cu kan lawmhpi ngai. Bantuk khan nu le va cu zeitluk harnak kan in zongah a thi ding kan si zongah i dirkamh kha herh ngai i nangmah zong thazaang na vun ngah ngai lai ti ruahchannak tampi ngei. Nan nu cung zongah lawm um tuk. Ni zeizat dah ni zei na thok ka in ni zeizat ah dah na dam si i cun ka dam cang, atu bantukin leng ka chuak kho, na chuah khawh hi nangmah nawl tein maw na chuah, asilole doctor te nih sibawi te nih nang cu na chuak kho cang, mipi ah naa chok he nai tong kho cang an in ti ruangah dah na chuah? Ni ka chim duhmi cu ni zeizat dah na kua, cun atu bantuk leng na chuah mi hi na chuah khawh nak nawl na ngeihmi hi zei tete organization pakhat khat sibawi doctor te nih approve nak an in nei maw ti bantuk te kha na kan chim fiang kho hnga maw? Si an nei ko, nei ko, ka lawm. Ka bia hnu a tlawmpal te van kir ta ka duhmi cu sibawi te nih si dinnak kong ah ibuprofen hna si dang ka dinmi ka chimh hna tikah khan ni sarih a zaw ding kha si na din ruangah hin na zawtnak hi a kai a si an ka ti. Ka chim duhmi cu mah te kha philh caah khan ka zawt ani kha na ka hal caah khan ani kha ni sarih ni riat zawt a zaw ding kha ni 14 ni 15 ka zaw. Ni 14 ni 15 ka zaw. Ka ni 14 ni 15 hin cun ka holh kho ti lo, ka thaw zong ka chuah kho ti lo dirhmun ka ka phan. Hi cung hi ka kai rih ahcun ka nunnak ca ṭih a nung cang timi te kha ka theih. Cu ahcun ka ngaihchia ngai. Sizung kal ding siseh law ka kal hnga maw ti zong kha kai ruat ngai. Ka nupi le fale hmuh ti loin ti tiang kha ka ruat i ngaihchia ngai. Kan nu zong hin sizung na kal lai lo, na thih si inn ah na thi lai. Zei ruang ti ahcun ka zong khan in thlop hlei lai lo. A ka ti, a ka siang lo. Ka chim duhmi cu kha dirhmun ka phak te kha zeidang ruang si loin keimah ruahnak ruahdawm in si ka dinmi tam tuk caah khan ka rak zual hma ngai. Cu ruangah atu na ka halmi a phi cu kan chuah ning la ni hlei ni 15 ka zaw. Si ni 15 ka zaw. E mah kha a rak biapi tukmi cu coronavirus ka si ti na theih le cangka khan sibawi te nih an timi cu na neih ding cu a phia tainak kha mu temperature kha na neih bak a hau ti kha si ko. Kha kha kai tah lengmang. Temperature he a niam san tu kha cu a zawmi cungah khan a mu ti lai i zeizah ti cu ka chim lai lo. Asinain kei hi 100 point a san bik ah hin 100.7 ka si. Tam deuh cu 99.8 hei ti bantuk ka si. Normal kha cu nan theih ko 96 97 si ti. Le 96, 97 ah hin chikkhat ti ka ṭum i 99 lei kha ka kai ṭhan lengmang. Nan biatak tin ka zawt a kai ah hin cun 100.7 kha a sang bik ka phak caan ka si. Le doctor te nih an ka timi cu zeitindah proof in tuah timi na ka halmi ah khan na dam si cun na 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 fever kha tla lai. A tla lai i kha kai ṭhan ti loin normal ah a ummi kha set in 72 hour a si cun na dam tinak si an ka ti. Le ni 15 hnu ah ni thum chung pe tein mu 72 hour cu ni thum si ko le 72 hour kha pe tein ka dam le doctor te ne hin punghman in ka chon ni khat a voi hnih voi thum lengmang in ka chon le maka an ka hal peng i ni khatnak ni hnihnak ni thumnak rei hrawng cu doctor pa nih na dam ni nak ding ca hin nazi pahra duh cang pariat duh cang ti te kha an ka ti le a tlin bak khan na dam cang i atu thawk in cun rian na thazaang a um ko ahcun an ka ti. Ka tha um lo khan theih caah khan na thazaang um ko ahcun rian na ṭuan kho, na hawile sin zong na kal kho. Cun an ka ti rih na ka hal lomi ah hi na zawtnak hi nangmah sin in mi na chawnh ti hna lai lo. Cun kan ton rih lomi si caah kan ton sual le a si sual cun Bawipa kut ah um ka theihmi cu si lo an ka chimhmi si. Mi zawtnak zong kha na cungah kai ti lai lo tiah proof an ka tuah i 72 after 72 hour khan cun na dam cang tinak a si an ka ti. Nain ralrin ah keimah tu cu ni thum 72 hour khawh khan ni hra chung inn ah ka ben rih. Le atu leng ka chuah hi ni hra khawh a si. Tu bantukin zulhphung an timi cuti bantuk nan ṭhu dir lai timi vialte tlamtling khikkhet tein na zulh pinah a hleihluat in mipi runvennak caah khan tu lio ahcun nangmah naa runven cu mipi na runven si tiah ti si bantukin naa runven khawh mi na kan chimh i lawmh um tuk hringhran. Atu nangmah bantukin kan Chin miphun hawi vialte le vawleicung ummi vialte hna hin ralring khawh cio u law tu bantuk zawtnak hi hinakin a karh hnuar deuh ko lai ti zong hi ruahchannak tampi um i atu hi US America hrimhrim ah hin atu kan kan bia kan ruah tiang ah hin ting sarih le thong 16,883 positive an si ti kha cazin ning in si. Hi cazin hi na chim ning si ahcun a zual cangmi, a khuh cangmi, a taksa cangmi, a thawchuah a har cangmi, sizung a phan cangmi hna deuh kha le cun atu bantukin nangmah bantukin test mi pawl kha mu zapi te fon kha si lai i atu tiang ah hin US ah thi cangmi hi thong 30 le thong sarih le zaruk le 59 US ah hin a kan thih tak cang. Hi zawtnak in thi si cang. Atu le bang ahcun vawleicung ah hin US hi a tam bik a thimi ram kan si cang. Cucaah cun oh cu hlan ah cun vun pe ṭhan rih ka duhmi cu Asia lei hi kan zoh tikah cazin kan zoh lengmang tikah Asia lei hi a karh a hmuar. Europe ram lei hrawng hi a karh a rang ti bantuk in um. Atu hi thong 20 le thong ting 20 le ting hnih le thong 90 le thong sarih le 700 le 12 hi vawleicung pumpuluk ah positive a simi confirm cangmi mu. A thimi hi ting khat le thong 50 le thong riat le 200 le 12 hi a thimi ka a si cang. Cu chungah cun US hi thong 30 le thong sarih le zaruk le 59 hi US ah chungin kan thi cang hna i a changtu ah hin Italy si thong 20 le thong thum le 227, a pathumnak cu Spain hei ti bantuk hin si. Cucaah cun hi tluk bantukin ṭih a nungmi thihlonak a si tikah hin nangmah zong nih na tawn cang caah kan Chin miphun hawi hna sinah hin zei hi dah i ralring bik usih ti cah na duhmi hi cu tuah bak hlah u, rak tuah bak hlah u tiah na kan ti duhmi, na chim duhmi pawl, cu na sermi pawl mu a kan chim law kan lawm ko hnga. Okay. Sicun kei ka herh ning te khin van chim ko cang le mu. Si. Si miphun hawi hna hi bantukin miphun hawi hna sinah atu bantuk ṭihnungmi virus zawtnak ṭhalo vawlei cungpi nih a tuarmi kha kanmah Laimi zong tuar ve si tikah hin hi bantukin bia ka haltu le interview ka tuahtu upa te cung zong hin kaa lawm. Cun hihi interview tuah hi mi cheukhat nih solo rualchan mu cingla rualchan ka hawi le kom nih mi cheukhat cun duh lo ma tuk cu tuah hau lo na dam ko cang cu an ka ti nain miphun hawi le khuami rammi Khrihfabu miphun hawi caah hin a biapi tuk tiah ka ruah caah hin Keimah ka dam lo tham cu an ka theih zongah ka rak dam lo, an ka theih lo zong ka rak dam lo kha hmaanmi ka si ko i ka tuah ko lai ka tinak kha si. Cun pakhat te atu ka ton ka chimmi vialte hi ca ka relmi si lo, ka tonmi si. Doctor te nih ka chimmi kha ka chimmi si. Hihi coronavirus ahcun hi bak hi a si tinak a si lem lo. Ka chimmi pinlei in ka theih lomi nan theihmi tampi um lai. Cun ka chimmi chung lila in a hman lomi um sual cun rak ka theihpiak thiam u. Ka chim duh bikmi hi ka zawtnak kha ka cawngiami si lo pakhat. Pahnihnak ah ka palh sual cun ka ngaithiam law a hmanmi hnihkhat te um ahcun hawi le kom miphun hawi caah ṭhahnem si lai tiah ruahchannak he ka rak chimmi si ti te kha van chim ṭhan van nolh ṭhan ka duh. Okay, ka sia he ngaimi cu zeitindah kan zawt kan theih lai timi te kha si. Hihi ka rak i ruah ning ahcun a tam deuh ka theihmi cu ca an thlahmi si news an thlahmi si thawngthanhnak ti bantuk ka theihmi a tam deuh ka theihmi cu coronavirus na si zeitin na theih lai timi ah hin na khuh lai ti si na thawchuah har lai cucu na si ahcun coronavirus na si sizung kal ding si tiah an rak ti tikah khan kei zong ka dam lo ka thawchuah har le ka khuh si cun coronavirus ka si lai ti khan ka rak i ruah khakha a si lo. A khuhmi le a thawchuah harmi kha coronavirus a si lo ka ti duhnak si lo. Asinain kan zawt kan i theihnak ding kha kha le khana lawng kha si lo. Khakha cu a zual cangmi an si. A zual cangmi an si. Mah te kha miphun hawi sinah chim ka duh. Le doctor te sinah ka halmi hna cu ziah ka khuh ṭung lo. Cun ka thawchuah zong a har ṭung lo. Zeitindah proof nan tuah le ka sining cu si ka ti. A khuhmi le thawchuah harmi hi cu sizung ah thlop an hau cang. Zohkhenh an hau cang. Cucaah proof tuah a hau. Proof tuah ding ahcun check an hau. Cucaah cun kan check mi hna si. Nain coronavirus lekhana hi phun 40 leng a um. Cu ahcun bianabia ah na mit a sen zongah coronavirus na si kho. Na taksa fah zongah coronavirus na si kho. Na chung an tlik zongah coronavirus na si kho. Na khu zongah a si kho. Na taklin ah a si kho. Ti bantuk khin phun 40 leng a um. Cucaah cun a fawinak bik in kanmah lei i damlonak a tam bik cu fever maw na tak a linh ahcun na hrom a fah ahcun a si kho a ṭha bikmi cu doctor te sinah vai piah. I nai piah i an in check lo si ahcun a na ṭha ko lai nan ti si ahcun coronavirus atu tu tu chungah hin cun coronavirus ka si ti vai ruat ko. Mah kha nai ruah si cun na ca a ṭha na family ca a ṭha cingla rualchan ca khan a ṭha. Cucaah cun zakhat a zakhat te chia te cun an ahohmanh an i chim lai lo na khin nangmah te khin i ruah hau. Na tak a linh si cun coronavirus ka si ti kha te khin i ruat ko mah kha ṭha bik si ko. Cun doctor te zong nih an ti na dam lo dam lo nak pakhat khat le khanap nai hmuh si cun doctor te nih na hi cancer na si TB na si te bantuk proof tuah piak mi lomi dam lo nak na neih paoh ahcun nangmah te khin virus ka si ti khan vai ruat ko ti kha anmah biacah hrimhrim zong kha si. Mah kha chim ka duh bik pakhat. Pahnihnak ah zaangfahnak tein miphun hawi hna na dam lo si ahcun coronavirus na si naa theih si ahcun ningzah ding si lo. Mi hi mi cheukhat cu an ningzah an hawile an chim ngam hna lo. Chungkhat silo rualchan an chim ngam hna lo mi hi a pawi bik mi si. Na dam lo bak cun kei hi virus ka si ti kha chim colh. Nangmah ca ṭha, na chungkhat ca, na solo rualchan ca a ṭha. Kha i vennak caah khan a ṭha tuk mi si. Ningzah ding si lo. Cumpi nih kan tlunh tikah kan ningzak bal lo. Rai kan fenh tikah kan ningzak bal lo. Kan paw fah tikah kan ningzah a zak bal lo. Cu ve bantuk cun virus nih an tlunh si ahcun nangmah duhthim si lo, nangmah duhmi zong si lo, ningzah ding si lo. Nain na dam lonak kha ningzah lo tein na chimphuan ding kha a biapi tuk ti zong kha ca rih ka duh. Cun coronavirus cu zeitluk in dah a fah timi kha zeitluk in nan tuar timi kha biahalnak tampi um lengmang. Mah khakha pakhat le pakhat aa lo cio lo. Mi cheukhat cu an taklinh coronavirus nih an cungah a tlunh hna. Virus kha a cawlcangh rih lo. Mah kha atu ka chimmi vialte hi ka family caah doctor te ka hal hna i an ka chimmi kha ka chim ṭhanmi si. Mah virus kha a cawlcangh lo tikah khan an i thei lo. Ni 14 chungah khan virus an cungah um ko. Ni 14 tiang kha cawlcang lo in i theih lo in um khawh si. Kha pin ah khan a cawlcang te lai ding kha si. Nain tuan te a cawlcang mi zong kha um. Cucaah cun kei cu ka tak a lin lo, virus ka si lai lo, ka ruhkhuah cu a fak nain ka tak a lin lo ti bantuk kha um thiam. Taklin hi doctor te nih an ka chimh ning si cun virus kha cawlcang i taksa nih a chei lo tikah khan a tak a lin ti si. Cucaah cun na tak a linh hnu lawng zong khan proof si hlei lo. Na tak a linh hlan ah khan virus kha na ruhkhuh a fah si cun virus na si kho ko timi te kha chim ka duh. Cun a fak deuh le a din deuh um. Pakhat pa nih a tuar tuk ruangah khan pakhat pa kha khat khan a tuar lai tinak si lo. Micheu khat ngakchia cu virus nih a tlunh hna i an i thei lo. Nithum nili ah virus kha nih khan an thisa kha a chei lo a chuak ṭhan. An zawt hrimhrim thei lo in a chuak ṭhanmi an um i a tuarmi cu an nunnak tiang a liam ko. Cucaah cun pakhat le pakhat zawtnak ningcang kha aa khat lo timi te kha pakhat pa a zawt ning a zual ngai caah kei cu ka si lo ti ding a si lo. Virus a cawlcanghnak cungah khan muṭi timi te kha van chim ṭhan ka duh. Cun Sidin nak kong kha van nolh ṭhan ka duh. Tupa kha tuan deuh ah khan tampi ka chim cang. Laimi hi miphun vialte lak hmanh ah hin Laimi hi ruahnak in sidin a hmang mi kan a hmang deuhmi kan si lai tiah ka zumh. Mah zong hi kan zia kan cinh a ṭhat lo caah si lo. Khi kan ram nih a pek lomi kan sinak nih a rak tlinh lo ruangah kan ram i kan i thlopbul ton ning kha tuni tiang kan i ken peng. Nain atu cu ram ṭha si cang kha ca caah khan khakha kal tak hau. Kei zong na kha makha ka rak i phurh i tu tiang hi ka hman. Zei a si ti ahcun si kan dam lo le cangka si kan din piak a phun phun kan din. Cun virus hi atu nai ka chim bantukin thisa ṭhawng deuhmi cu ni nga ah khan an dam ṭhan ko, ni hra an dam ko, ni 17, ni 20 ti bantuk khan an dam ning can kha lo lo. Cu, cu bantuk cun pakhat pa nih mekhalong chit a ṭha ti mekhalong a chit i kha ni kha a dam ni si. Kha ni kha dam ni si tikah khan a dam i mekhalong ka chit i ka dam ti a hawile chimh hna. Tikah khan khakha virus a neimi taklin mi paoh nih khan mekhalong chit kha an duh cang. A ngaingai ti cun mekhalong na chit caah na dam si loin na dam ni ah mekhalong na chit caah a si timi te ka chim ka duh. Cun Pakhat pa nih paracetamol a din. A dam ni ah khan paracetamol a ding i a dam. Paracetamol ka ding i kei cu ka dam te. Mah kha paracetamol na din ruangah na dam lo. Na dam ni ah paracetamol na din caah a si. Kha bantuk in a phunphun kha a tam deuh. Mi cheukhat cu a khe tihang a sami le hma phek hna ka ei piak i ka dam ko kei cu an ti. An dam ni ah an ei caah a si. An ei caah an dam mi si lo. Makhakha Laimi tam deuh nih khan an chim cio. Atu zong hi Indiana ah hin kan tam taktak. An dam ning an chim i ahohmanh aa lomi um lo. Khakha ka chim duhmi cu zeihmanh doctor te nih an chim hi zum ko u. Treatment pakhat hmanh zeihmanh um lo. Zei si hmanh nih coronavirus hi a damter lo. An thlopbulmi hna khi drip an thlaih hna, zalo kha oxygen oxygen kha an pek hna, mah kha an pek hna, kha lawnglawng khan bawmhchanh khawhmi hna si. Zei si hmanh a um lo an timi kha a hman ti ah khan zum ko. Cucaah cun na dam lo si ahcun si ding hrimhrim hlah. Si na dinmi a kaihkheh piak se nih hin nazi pathum lawng rian a ṭuan i a tha dih. Kha hnu khan virus kha biatak tein a cawlcang i nang cung khan a ṭhawng. Cuacun an chimmi, an chim lengmangmi nan theihmi tar pawl nih ca cun ṭih a nung an ti lengmangmi khi kum 70 si caah a si lo, kum 80 a si caah a si lo. Tar cu thazaang an neih ti lo caah khan virus khan nih khan a chei hna, anmah nih an chei lo tinak a si. Si na din piak lengmang si ahcun kha tar dirhmun khan na si ve. Na thazaang kha ṭum i si virus nih an chei i nang nih na chei ve ti lai lo. Cucaah cun kumkhua kha si loin thazaang kha chim duhmi si ti te kha si din hi biapi tuk. Keimah zong kan nolh ṭhan rih lai. Ni 15 tiang ka zawtnak le ka rehtheih tuknak hi virus nih hin a rak ka chei tukmi a si loin i zohkhenh ning ka thiam lo ruangah si ka din tuk ruangah khan ka nunnak tiang ṭihnungmi dirhmun ah ka phan. Cucaah cun zaangfahnak tein si cu kanmah USA ane cun Tylenol kha nan din piak lai. Na taksa fah ahcun nazi pali dan ah na din lai. A si khawh cun din lo ka ṭha ko. Si dang cu tawng hrimhrim hlah timi te kha i nolh ṭhan ka duh rih. Cun atu nai ka chim cia bantuk khan si. Ngakchia hi rak ṭha tein in ka chimh ning si hihi ka palh cun ka ngaithiam lo ka tonmi si lo in ka chimmi si. Ngakchia cungah hin cun a lut kho lo an ti. Ngakchia mah kha thazaang lungcawi hra na cawi khawh ruangah na fanu kha lungcawi hnih hmanh cawi kho lo. Zia amah nak ka ṭhawng deuh ti ding si lo. An chim duhmi cu an thisa kha si. E ngakchia thisa kha a ṭhawn tik ah khan hi virus hi a lut kho lo. A luh zong ah khan ngakchia nih an theih hlan ah khan a chuak ṭhan ti bantuk um lengmang. Nain ngakchia zong kha na lo cio lo zawtnak neimi kha cu phundang mu. Le tartu cu an thazaang kha a lulu a ṭum cang caah khan tartu hi cu an cungah khan hi zawtnak hi a ṭhawng lengmang ti kha si. Kha zong kha thazaang ah khan aa sai ve timi te kha van pe ṭhan ka duh. Cun upa kan nu le kan pa le a simi tar sinah khan thazaang pek ka duh ngaimi cu hi tar an ti ruang hi lungder ding si lo. Thazaang kha si. Kan pa le kan nu le a tar kan timi thazaang neimi an tam tuk. Laimi kan nu le kan pa le ka zumh tuk hna. Cucaah cun lungwa nan lungder hlah u, ṭih hlah u. Cun US kanmah umnak USA silole Europe mu ram ṭha ummi nan si cun aw kha khoika khoika ummi paoh mu a ṭha bik an timi cu thingthei hang si. Thingthei hang hi a ṭha taktak an ti. Cucun na dam lio te ah thazaang ca ummi kha chat din piak law lungwa ṭih hlah timi te kha chim ka duh. Cun stay at home timi ah khan ngakchia he upa he um cu ṭha. Nain nan chuah sual ahcun zei bantuk dah ṭih nung leh timi te kha tlawmpal te chim ka duh. Upa cu an chuah a si ahcun an rak ṭin tikah zawtnak an rak ṭin mi kha ngakchia kum li kum nga na khan zei cumpi tlangrai tluk hmanh an rel lo. Cucaah cun an rak ṭinpimi zawtnak kha chungkhar caah ṭih nung tuk lo. Nain ngakchia nih mino nih lengchuah duh paoh in chuah kha zeitluk na ṭih nun ti ahcun nang cu na rak chuahpi zong khan na chei caah an kaltak ṭhan nain ni inn i ummi na nu na pa na pi na pu caah khan nunnak ca tiang ṭih nungmi si. Cucaah cun mino hna lung ah lengchuah lo ding kha ṭha ko ti te zong kha cari ka duh. Cun thawngthanhnak thawngthanhnak he atu nai ka chim ciami kha si. Hika zawn te ah hin CBC USA GS Reverend Dr. Thla Or Bawi Hrin hi ka thangṭhat ngai. Thil a sining a theih le cangka bakin upa te he na ceih khan si lai cu thawngthanhnak a rak tuah colh. Lung awṭawmnak pakhat hmanh nei lo. Zulh ding vialte kan zulh lai. A herhmi vialte kan tuah lai ti. A ral ṭha ka thangṭhat ngai. Laimi tampi zong nawl kan ngai ka ti. Kan GS pa thawngthanhnak kha kan zulh ngai ka ti. Mah ti ti tikah amah thawngthanhnak lo in cozah order aming an chuahmi ruang zong khan si lai nain kan Laimi kan pa dirhmun thawng thawng a thanhmi te kha ka lawmhnak ka chim duhmi si. I thawng a thanhmi ka zoh tikah khan coronavirus caah hin thil tampi a theihmi a ṭial lo. Tlawmte a ṭialmi tu ka zulh ding in a thanh kha zong kha ka uar taktak. Cucaah cun thawngthanhtu le news ṭialtu sinah chim ka duhmi cu kan theihmi a fiangmi hnikhat te kha fiang tein thanh khawh zuam hna usih. Ca an rel duh lai, an rel lai ti bantuk in pakhat nu Mizoram ah thinghnah an chumh i an ei a dam, arti an chumh i an dam, mikhalong an chit i a dam ti bantuk thawngpang a fiang lomi lung ah than lo a ṭha. Zei ruang ti cu hi zawtnak hi i thlopbul thiam lo ahcun nunnak caah him lo. Cucaah cun hihi i ralrin bak a hau tiah ka ruahmi a si. Cucaah cun hi thawngthanhnak ah hin thawngfiang na tawnmi, na relmi a fiangmi si cun na thanhmi cungah upatnak kan pek i a si lo si ahcun miphun hawi ca ṭihnungmi si na thanh lo ka ṭha. Thawngthanh hi na theih lomi than duh hlah, na theih si cun sia kan herh ti te kha van chim rih ka duh. Cucaah cun a donghnak lei ah chim ka duhmi cu ka philhmi um sual ahcun ngaithiam law, ka chim sualmi um cun ka ngaithiam law. Cun ka hei thawngthanhnak ka tuahmi hi zeidang si loin siaherh tuknak in ka rak tuahmi si. Interview tuahtu cung zong kaa lawm timi te kha van nolh ṭhan ka duh i a donghnak lei chim ka duhmi cu coronavirus caah hin si um lo, cheknak cheknak hman kha tlamtling in hi US rampi hmanh ah an nei lo. Cucaah cun himnak bik cu kan theihmi nawlngaih le zulh kha a si a si ko timi te kha van chim ṭhan ka duh i damnak le himnak hi kan zulhmi nawlngaihnak le fimtawlnak in a si lai. A donghnak ah Jonah nih a chim bantukin damnak cu Pathian ta a si. Teinak, teinak cu Bawipa ta a si timi te kha kan thinlung ah tlaih hna selaw Bawipa bia kha kan thinlung ah cam ko seh. Cuahcun hika ka biachim a ngaimi le a theimi vialte nih virus chungin luat law tukforhnak chung rak luat hram ko u. Nan zapi Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Ka lawm taktak. Ah, tu bantukin lungsau tein tonmi nangmah tonmi bak experience hmuhtonmi chungin mipi tu bantukin thawng na kan theihter chin caah kan i lawm i atu thawngpang kan theihnak nangmah chimmi kan theihnak hin mi tampi inn ah ummi vialte fale caah pumpak caah a thinphangmi cun vialte zong thinlung damnak nan hmu deuh ko lai ti zong hi ruahchannak kan ngei i cun zeitindah kan kan i zohkhenh lai kan i thlopbul lai timi zong hi tampi nan i fiang lai ti zong ruahchannak kan ngei. Tu bantukin caanṭha na kan pekmi cungah kan i lawm i hmailei ah Pathian nih nunkha min khuasaunak nundamnak in pe ko seh. Amen. Lungdamnak tampi kan ngei. Ka lawm. Ka lawm.